Ka ut bangbang in gawm ding a, ka hau ding a, neih leh lam tampi ka nei dia, ka lungkim mahmah ding, na chi ngei hia? Pathian in na kiangah, nang mihai, tuzan in na kha laksak in na om dia, na neihte kua ahi dia, chi in Pathian in hon dong ding a. Mihing adingin khatvei sihsih ahih mah bangin, na hinna a hon bei ding a. Amah zaw mi hoih mahmah ahi. Na hindan hoih kisa in na luang tungah, na hoihdan tampi gen mahle uh, na hoihna pen zaw Pathian mitmuh in puanse kihhuai bang ahi. A hun a tung dek ta, huai hun chiangin han a om tengteng in a aw a za ding ua, a pawt vek ding uh. Thou in. Bangchidan a, a si hilou ka mu a, bang thu om lai a? Lei a kipatna lei mah ah a kik ding a, kha bel a pepa Pathian kiangah a kik nawn ding manin hon siampa thei gige in. Pathian thukhenna a hong pai. Pathian kiangah e, leitung a ka om lai in, hiai om taktak ding ka gingta sam a. Midang leh om diam? Bangzah hiam om mah uh ei. Huai mun ei ve na tungna ding. Hichibang thil ka tungah a tung dingin ka gingta thei kei. En dih, kei maw mi hoih kei ve. Midang toh ka kibatlouhna leh omlou pi. Na thilhih tengteng kigelh vek ahi. A banah. Huan misite, a neu a lian, huai laltutphah ma a dingte tuh ka mu ta a, huan laibute a kihong a, huan laibu dang, hinna laibu leng a kihong a. Huan misite huai laibute a thil kigelhte akipanin a thilhih bang ua vaihawmsakin a om ta uhi. A hinkhua en ni le. Aw le Toupa. Ka neu lai ve le. Ken leitung a ka thilhih tengteng hon kilak di hia? Theihlouh ding a im bangmah a om ngei kei a, langlou ding a sel bangmah a om sam kei. Hiah na naupang tung lai a na thilhihte om ta ve. Ken le nidang a ka thilhih guk khat kon gen di aw. Kuamah ken a gen lou di aw. Ih, hiai pen zaw ka ut kei, hun ta, hun ta. Miten thu ginalou a gen peuhmah uh, huai thu tanchin tuh vaihawm ni chiah a gen ding uh. Huchiin ka om kha mah ve, hilele kuamah na mu lou pi a. Kuapeuh numei khelhpih utna toh en tuh a lungsimin ang a kawm khin ta, chih ka hon hilh ahi. Hehpihna bei! Hehpihna bei! Bangziak a hiai thu om di lam kuamah non hilh lou? Thil a langlou ding a sel bangmah a om kei. Theihlouh ding a im bangmah a om kei hi. Eh, huai a biakin ka kai lai om ve le. Mi hoihlou lua ka hi. Bang hiam chih leh, Pathian in khovel a it mahmah a, huchiin a tapa tang neihsun a pia hi. Huchia kuapeuh amah gingta tuh a manthat lou a, khantawn a hinna a neih zawkna dingin. Na kam a Jesu Toupa ahi chih na gup a, misi lak akipan Pathian in a kaithou chih na lungtang a na gintak leh, hotdamin na om ding. Jesu'n a kiangah, Keimah tuh lampi leh thutak leh hinna ka hi. Keimah a pailou kuamah Pa kiang a tung ngei kei. Thulak lou, hiai khong ka poimoh kei, ka ut dandan in ka om dia. Hiai khong ka zakzak sa hi. Ka nak hai te leh mai zen kei bangchi ta di. Bang ka gen ta dia, a mangthang ding hita ing. Mangthang ding lametna bei ka khial ta. Khem in om kei un, Pathian zaw zi khem a mawk bawl vual ahi kei. Min a tuh peuhmah uh huai mah a at nawn ngei ding ahih ziakin. Hinna laibu ah a min hia? A min a om kei. Hamsia thuakte aw, hong pai mangsan un. Khantawn lei dia bawl leh a sawltakte dia a bawl uah hong pai mangsan un. Huan, kuapeuh hinna laibu a kigelh a muh louh tuh meidil a paihlutin a om ta uhi. Hiai nang hinna ahi thei. Mi khenkhatin zekai a sak bang un, Toupa zaw a thuchiam lamah a zekai kei hi. Kuamah manthat deih lou a, mi tengteng hong kisik deih in, noumau lamah a doh zou ahi zaw hi.